you look beautiful. Thank you. So I was thinking, can we hook up tonight? What do you mean? You know Sabi check woman? Ma teach you how to check. Okay, you go drive, reverse back drive as I come, you go pass me, come wind down. To be mumu. Sure. They follow the wrong thing. Just the shoe. Abitin say we not just gallant. I know. Okay, don't reverse back. Make you check me. Okay. Hello, hello. Excuse me. Excuse me. You say I should wind up, reverse, and call you. Check me. Yes. Continue. I don't the wind up. I go reverse. Ah. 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 Ah.